Ti Masakbayan. Ti napalabas, inaklon ni Megan ti ayat nga idatdaton ni Lester. Impakaamumat ni Lester iti pamilyana, ngem saan anaragsakan ti inana, gaputa amuna tinapalabas ni Megan. Iti sabali abangir, saan nga impakpakaamo ni Sally kini Megan ti may papan iti panagabrod na. Kalpasan ti manuabulan, naamuan ni Megan amasikog daytoy. Impakaamo na nga rod daytoy kini Lester, ngem nakita na asaan anaragsak daytoy. Aging ga nagsaritaan da, amakipagnaiddan iti pamilya ni Lester. Ita gagayem, dinggan nyo tituloy iti makalawas a seryetayo anapauluan. Namnama, dito'y drama tayo, Ti Masakbayan. Anya, makipagnaid kayaw itiin ni Lester, anak ko. Wala nang, dayta ngamin tinagsaritaan mi kin ni Lester. Ijayak pala ang kabayatan ti panagsikog ko. Anak ko, amangan no saan nakaamaaywanan ni Lester, tainal daw ka nga rod arumwar. No dito'y balay, adda kami kinitatang mo akadwam. Nanang. Ala, adda kan kadayta anak ko. Ngam no bilang tasaan anasaya at ipanakilangan ti pamilya ni Lester. Agawid ka adagos, anak ko. Wan, nanang. Agtrabaho ka kadiita? Wan. Mapan ka? Nga uray agbagbagyo? Naskan ang mapanak. Ngamin, sigurado amang tanak no sa anak asumrag. Anya? Megan, di ka agbabain dito'y balay. No anya ti maaramid ijay kusina, tumulong ka. Tapno awan ti may bagbaga ni mami. Sige. Alangaron, agan-anad ka, ha? O anya, mapan ka din, anak ko. Wan, mami. Sa dino ti papanam. Amok nga awan trabaho ita. Gaputa nagpigsa da ito'y abagyo. Mami. Wano, mapan ka iti ayan ni Valen. Mami, mga numangag na kayo ni Megan. Narigatan. Sige, anak ko. Igarudan. Agan-anad ka. Anya pa'y laang aramidem si ka Megan. Alaam amin dagito imureng tamapan mo ilaba. Mami. Di mo nawawagan iti mami? Saan kayo pa'y nagkalaysay iti anak ko? Anya. Sa bagay. Talagamot ngawan ti mapasama kakalaysa. Gaputa saan asika ti agbalin a bride ti anak ko. Anya ti kayat yung asawan. Awan. Agtrabaho ka kitin. Ala, mapankan! Saan nga agrekla-reklamo dayjay a babae, mami? Rumbang laang at tumulong iti trabaho dito'y balay. Gaputa makipagnanaad laang. Huwan, anak ko. Kat di ka madanagan, tadan ijeruar nga aglablaba. Sigurado, no sumangpot ni Manong, tila man ang tipulpulong nga dayjay a babae. Ay, no apay pala ngamin nga iso ti inaram ni Manong. Ay, di ka madanagan. Saan ba't nga ayayatan ni Lester? Ni Valen ti ayayatan ti kapsat mo. Napilitan lang ang nangyawid iti dayta babae, gaputa masikugan. No saan na masikog? Anya kumaga po nga iyawid di kapsat mo dito'y balay? Ha? Kasta ka di, mami? Ay na, di na pala paawidan dayta a babae. Tani Valen ti iyawid na diti balay. Anya? Dayta pala ang mat nga dati sabit na. Jack mo, no anya ngamin tinaknakan na dayjay akabsat ko. Lakay, madanagan iti anak ta. Ha? Apay, bakit? Pampanunutek nga main. Amangan no saan anasaya at ti panakilangan ti pamilya ni Lester kan kuana. Amok ngamin ti ugali jay ina ni Lester.
Bakit? Amin ama panunot dayjay. Isawang na nga uray makapasair itirik na. Saan mo't siguro? Amuda mo't abasikog ni Megan? Isuasaan damat siguro maaramid kan kwa na ti pampanunutam. Ay, sapay la ko mga road, lakay. Hello, Sally. Hello, friend. Kumusta kan? Kastilat ta, friend. Nasaya at latamat. Ay, nasayat no kasta. Kat, kumusta mo ti panakilangan kan ka ti pamilya ni Lester? Okay lang, friend. Awan parikot ka dakwada. Sigurado ka? Wan, awan tirumbang apagdanagam kanya. Nasayat no kasta. Wan gayam, inton umay alawas ang ti flight ko. Ipakaamok lang kan ka. Uray saan kan asumurot iti Manila, friend? Kasta ka di, friend. O sige, kanayon ka nga agan nad iti, pasensya kan, saan ka maitulod? Okay laeng, narigat mat. Amok mo ti sitwasyon mo. Masikog kan. Agan anad ka kanayon dita, ha? Wan, friend. Di mo liplipatan ti umawag kanya ka. Wan, friend, di ka madanagan. Kat no kasapulam ti tulong ko, umawag ka laang kanya. Wan, friend. Oh, apay akasta ti langam. Adda ka di parikot? Aping ita ka lang. Napnapanam. Adda lang tinapatag nga inasikasok. Isu nga itaak laang. Pasensya ka na. Ta sa anak ang nakaawid idirabi. Kasta ka di. Megan, adda ka di parikot? Apay akasta ka? Lester, diya ka mo no kasano nga ibagangkan ka. Ibagam ko ma, tapno amok. Kasano ka ang matulungan, no saan mo mat nga ibaga? Sana nasaya at aramidan tamamim kanti kamsat mo kanya. Nalablabas pa yung katulong ti pangibilbilangan da kanyak no awan ka. Anya? Idi ka pampanaw mo iti kalman. Pinaglabanak ni mami iti nakadado. Imbag kumamot na sana kasting agbagbagyo. Dakalan to'y sikog ko. Unay matan ni mami. No kastilat na ka na yun. Agawid aklaangan ijay ayanda nanang. Tao akmat nga darik na na masakitan. Iso asaan kumamot akas ditar aramidan da kanya. Mami, pudno ka diti impulong ni Megan kanyak. Apay akas jay matan ti imbagbagana. Taan niya ba ng tiimpulong day siya babae kan ka? Talay nga talaga nga agaramid ti istorya day siya Megan. Mami, saan niyo kumamat apaglabaan iti kastaunay ni Megan? Amuyumot amasikog. Amuyumot asaan amabalin amabanog iti husto. Di nakman suruan si Lester. Alangan mo't nga agtog-tugaw kan papakpakan laangan day ta babae dito'y balay. No kasta ti kayat na, agawid laangan iti balay da. Mami! Alangan mo't nga agdundun niya latan dito'y balay. Talaga mo't dayjay a babae anya. No anya lalitan ti ipulpulong na kinimanong. Ay, huwan nga rod. Ay, no jak makapagtapal. Ang mga noan niya ti maaramid ko iti dayjay Megan. Pagsasawak lakit de. Bayamon anak ko. Siyak ti makamukan kwa na. Pagsawan nyo man, mami. Rumbang laang at tumulong dito'y balay. Anya ti kayat na kuma. Donya? Ala, ilabam amin daytoy manang Megan. Tano saan? Makaraman ka kanya. Anya? Ada na patag-apagnak inton bigat. Isuanas kan ang malabaan dayta. Kan mamagaan na sigod. Kan iplancham tumatan. Nalawag? Anya? Anyat mapaspasamak ditoy. Ha? Daytoy man a babae? Ibabaon ko laang aglaba? Nagado a reklamo na. Megan, day talaang matgayam ti ipaparamid da kan ka. Nalakalaang mat at trabaho. Kan pakilabam matan jay nagpalisak idirabi eh. Anya?
friend? Ada ka di parikot mo? Diya ka mo na niya, Teramidak, friend. Mariribukan ako na. Ha? Diya kun maanusan ti ugali da mami kan ti kapsat ni Lester. Sipot pa eh. Saanan anasaya at ti panakilangan da kanya. Ay na, friend. Ti kasayaatan nga aramidam. Pumanaw ka ditan. Agawid kan, iji balayo. One friend, agawid aklangan. Rupang laang. Panunutang mataday kasikog mo. Wan nga ron. Kastila nga ron din nga umadanin ti panagpas ngay ko. Ngam nakarkaro pa ya babaunan ti pangibilbilangan da kanya. Ay, unay magdagita at taon. Di daman lamasyan kan ka itikasta sitwasyon mo. Ala, agawid ka langan, friend. Ipakaamot to kanya ka no nakaawid kan. Sige, friend. Anya, agawid ka ijay ayan nyo? Kunam, Megan? Wan, ijayak laangan ayan dananang. Adakan ka dayta. No anya ti amom apagsaya atam, ijay ka. Anya, Di ka lapdan, no anya ti aramidam. amok matkatakas tatibagam, Lester. Kan amok ana ipadaday ta panunot mo iti inakan kabsat mo. Megan, inak dayjay, kan kabsat ko. Anya ti kayat mo asawan? Guraak ida? Saan akas tati kayat ko asawan? Di mo ngamin maawatan. Sige, agawid ka langan no isuti ko nam. Sumarong karak tulangan ijay. Anya, agawid ni Megan iji balayda. Wan mami, isumati ko nana. Anya ngay nga rod, alangan alaplap dakit din. Bayam no agawid. Di agawid lata. Ti panagkunana, lapdan tayo. Ha! Nagbidot na iya babae. Saan abali? Siyak tulangan ti sumarong kar ijay ayanda. No ipas ngay na ti anak na, ipa-DNA test yo. Tapno masigurado no talaga aputot mo. Ay, awan ti panagtalag ko iti na iya babae. Mami, No kunana nga agawid. Bayam! Kasla limawag dito'y balay idinagawid ang dayjay a babae. Naku namon, anak ko. Katsapay la kumata saanan nga agsublipay. Noan niya lang amin tinakitam iti dayjay a babae, manong. ala, bayan tayon ading ko. Saan abali, tanagawid matan. Kasanon ti panagpasngay na? Naskan amapan ka, saan ka di? Wan, mapanak. Ngam saan adito ti pag naadanda. Ijay latan balayda. Ay rumbang laeng. Jak lakit di kayat nga adda pa asikaso dito'y balay. Marurudak man. Mega na nakaw. Apayakas ta tilangam anagawid. Nana, himbag lakit din tanagawid ka. Plan-planwan mikin ni tatang mo asarong karanda ka kuma. Saan, nanang? Di kay mapmapan ijay. Apay anak ko. Apay anagawid ka. Kan imot mo dagiti kawas mo. Adda ka di parikaw. Nanang, Ibaga man ako. Adda kami kinitatang mo at tumulungkan ka. Anya ti mapasamak iti dayta agundaway. Gagayem, di uliwan na denggen tituloy ti serye tayo itaalawas ana pauluan. Namnama. Dito'y drama tayo, ti Masakbayan. Insurat para iti radyo ni Donabel Aran, ken iti direksyon, Virgie Peclay. Musika ken computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 ken daytoy nga istasyon. Agyaman kami ting kay panang tarabay na imbag nga oras kada kayo amin.